Vay vay vay. Canına. Canına. Evet, eldivenlerim bitmişti. Ben kutu halinde almıştım. Gittim inşaat eldiveni aldım kendime. İş eldiveni aldım. Niye? Çünkü buralardan mikrop bulaşıyor. Bak birisi de eldivenini bırakmış. Saatler otur, saatler otur. Şimdi ben bunları alabilirim. Ama bunları tamir etmekle şu anda uğraşamam. Çalışıyorsa çalışıyordur bu. Güzel bir şey. Mesela burada çok var. Çakma. Abi deneyelim. Ekran kırık. Evet, menü geldi. Ama gidik. Batarya ve ekran patlak. Çektiğin anda gidiyor. Ne kadar bu? Abi onu 50 lira. Geçen bir tane tekne vardı, alamadık senden ya. Bana vermedin o. Kırmızıydı, hatırladın mı? Çalışıyor da ben bunu öyle alırken öyle çöplerden de aldım. Ya geldim uğraşıyorum bir saattir ya. Ne olacak yani? 5 lira böyle. Sabah 5'te gelmişim buna para saymışım. Kaç para? Çocuktan gelmişim yani öyle. Tamam 5 lirayla ihya mı olacak? Bitecek mi yani? Yok yani. Müşteriyiz ya burada, ne olacak? Şimdi bunu bir kontrol edelim. Abi şu tek olan 10 lira olmuyor. Yok abi. Böyle bayağı bir eksikler var gibi ama dur bakalım. Tabaklar. Tane 0 lira. Bu ne abi? Mesela şöyle bir daha tam kesin araştırma yapalım. İşte şu. AliExpress'te varmış. Şu an mevcut değil diyor.
Ama burada olan olayı mesela burada varmış. Pardon, bu değil. Şu 145 dolar. Evet, buyurun. Vay. Kumandası olmaması çok kötü ya. $145, $100, arası bir ürün ama kumandası yok. Yani kumanda çipleri tabii ki de uydurulabilir ama uyduramazsan da hiçbir şey yaramaz. Öyle kalır yani. Aslında şuradaki mekanizma şuraya bağlı, bir şunu çekiyor. Onu havada hareket almasını sağlıyor. Şu iki tel. Hani kumanda olsaydı bakardık ya. Hayırlı işler. Tamam. $145 bir ürün. Ortalama 500 ila 1000 TL arası çıkabiliyor. Allah Allah. Hey. Bu bir sporcu içeceğini çözümlemek için Eski arkadaşın değil mi? Topper denilebilir ha. Topper. Elmas cam kesicim lan. Şey yapmak için. Böyle bir oyuncak olur mu ya? Böyleymiş yani. Bunu böyle koyuyormuşum. Buymuş. Kanat açıp kapatıyormuş, gidip geliyormuş. İyi, sen ne yapıyorsun? Uçakları kovalıyor. Görüyor abi. Bakayım. Yo abi gördüm. Ha, gelmiştir ya. Aynen abi. İnan o kadar yazıyor. Benim buradasın sen. Nasıl kardeşim? Akşamdan beri. Akşam geldim, yine gittim. Akşam kuruluyor ama. Abi akşam 3 tezgah falan kurulu. Ne kadar bu? 10 lira abi bebekler 10 lira. Şimdi bebek bunlar. Kalite var, kampanya var, ucuzluk var. Çeşit. Abi 20'den başlıyoruz. Abi 60 lira. Şu anda 120 lira mağaza. Bana hep yüksek söylüyorsun sen. Abi eskide bak, eskide bak kaç sene önce. 75 lira. Al sana. Elektrik. Abi bugün kampanya var. Kolay gelsin. Oğlumu getirmedim valla. Sana 80 lira. Martin Garrix. Abi ne yapıyorsun? Seni çekmiyorum. Seni diyorum, çekmiyorum. Seçin ayırın abiler, seçin ayırın. Abi kalite var, kampanya var, ucuzluk var.
Çalışıyor. Ay, beni bırakmıyorlar. Elindekilerin bir ara listesi var mı? Oğlum onları satmıyor mu? Koymuyor mu? Evet. Yerden yok mu? Sana geçler bundan. Bunlar kaçlıkmış? $250. Allah sinirli geçti. Abi pardon çok tamam olur ya. Eyvallah yapacak. Nasıl iyi misin? İyi misin? İyi, sen ne yapıyorsun abi? İyi ben de sağ ol. Eyvallah, devam. Gel abi. Biz oluyoruz abi ya. Benim olan da izlemiş seni. Abi burayı hastalık oluyor ya artık, çıkamıyoruz. Aynen. Ya enfeksiyon kapıyoruz biz artık ya vallahi. Ya bu eldivenlerim bitmiş. Gittim şuradan bir eldiven aldım şimdi. Yoksa bulaşıyor, ben Aynen. birkaç kere devrildim yani. Görüşürüz abi. Rastgele. Критив. Çıkmadı mı kablo? Ne kablosu ya? Duruş amacını anlamadım ya, bu ne ki? Böyle bir mandal niye yapıyor? Kreatif. Kreatif. Ne bileyim yok mu en son? Buyur abi. Bunun şarj kablosu yok ya. Çok özel bir şarj kablosu var bunun. Bakayım. Hı. Şurası. Başka yok paket.